kamote, lagikray, sibuyas, mani asin iba pa. Yan ang pirasa na sa mga tampok na root crops products sa unod trade fair kan LGU Castilla sa Sorsogon na ginibo ka nakaaging simana. 5 asosasyon nin mga paraoma sa banwaan ang nag-intra sa exhibit. Arog kan Dinapa Farmers Association na inaprobit sa rananggad ang pagkakataon na maibida asin maipabakal ang sa indang mga produkto. Sa ngunyan, mas magayon ang kwanmit na dako lang nabintami as a matter of fact, ang mga membro na naki-join sa Moya, nagpartisipar sinda sa unod, happy sinda sa adventure na nakuha ninda, din as the same time, may kita kami. Ang asosasyon kumikita kami. Ang trade fair, parte man kan selebrasyon kan unod festival kan Banwaan na opisyal na nagpuon kan Oktubre 1. Dahil sa aktibidad, nagtutubod ang Banwaan na mas magiging mabaskog ang sa indang turismo. Siring man na ipapahiling kan trade fair kung gurano kayaman ang agrikultura sa Castilla. Pag sinabi pong Castilla, dakol po talaga nagbabakal. Dahil notado ninda na pag sinabing Castilla, mga maray po ang klasikang unod. Asigurasyon naman ni Municipal Councilor Alan Canon, mas pangpapakusugon ninda ang pagsuporta sa saindang mga paraoma para lalo pang mamatean kan mga ini na sindan pigtatawan ng importansya kan gobyerno. Siring man na maipaabot sa mga paraoma ang saindang dayupot na pasasalamat sa dakulang ambag ninda sa komunidad. Panginginot ka sa moyang mayor na si Mayor Bong Mendoza, asin ang sangguniang bayan, dakulaon po ang suporta migdi. And then ining Department of Agriculture, nagkakanda kami ki mga libreng pantraktura, magtataon kinin mga abono, and then mga pananom, and then iba-iba pang benepisyong tinatao mismo kang Department of Agriculture sa moyang suportadong mare, asin lalo na ang budget na inaaproban mi sangguniang bayan. Sang 100% ini tinatao mi ang kay po ang Department of Agriculture. Ginibo ang trade fair sa LGU Building asin nagdurar sundo kan Oktubre 7. Pinanginotan man ni Mayor Bong Mendoza ang paglunsar kaini kan Oktubre 1 kaiban sangguniang bayan officials asin sa indang mga kabuhan, department heads asin pinanginotan man kan tourism asin agriculture office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.